Hello, Probinsya kang Antique. Ako Jaliwan, si SP Noel Alamis. Kang nagligad nga si Mana, naka-propose kita kang sangka resolution. Ang title kang resolution, amo ang resolution respectfully requesting the Philippine National Police, PNP, to provide breathalyzers to every investigator who handling vehicular accidents in the province of Antique to improve road safety enforcement, to ensure fairness in the application of traffic laws, and aid in determining and reducing alcohol-related incidents. Ang diyang resolution, naaprubahan din, kanagligad nga si Mana. Thank you sa mga kaimaw kong mga SPs. Diyang resolution, ginhimo kang inyong tag-alagad, SP Noel Alamis. Ginhimo ko diya nga gina-request ko ang Philippine National Police nga dapat ang mga investigator may ginakaptan nga breathalyzer. Ano ang breathalyzer? Ang breathalyzer amo diya ang sangka gadget, no, nga naga-provide kang specific and quantifiable evidence. No, amo diya nga nagasukol, naga-measure kung itutok ya sa baba kang tawo nga lingin na aksidente, example na aksidente sa kalsada, itutok ang diya nga breathalyzer, kag ma-breathe na, mamanaan kung ano karaka ang gininom na, ma-determine kung lingin ta na o kung beken. As of now, wala pa kita ti gadget nga amuran. That's why duro nga mga vehicular accident nga hindi masolve, no? Thank you lamang rin. Kuno na, lingin ako, sir. I'm sorry. So kaluoy lang karon to ang nabunggaan, ang halong sa kaugalingon na, ang amo dya nga gadget, amo dya ang mga pahagan-hagan ka mga drivers nga nagainom kung mag-drive. Once nga magsikat dya nga may breathalyzer yun ng probinsya kang Antique, ang mga driver hindi na mag-inom, hay kuon na, basi kung ma-aksidentita na, mamanaan kita na nga nakainom. So kung mabutang sa kaso, mapirdi kita na. Kay may ebidensya nga ang breathalyzer ang mura gasugid nung may lingin tanag. Kag ang connected dya sa doktor, ipakita sa doktor, parang doktor makarecommend nga proven through breathalyzers, lingin gidman tana. So kabay pa ang breathalyzer nga dya sa mga gadget nga maghagan-hagan rin ang aksidente sa karsada kang probinsya kang Antique. Sa research natin, ang lingin, amura ang nagagakos kang rako-rako ng aksidente, kag rako-rako na patay, nga lingin nga naga-drive kang andang mga sarakyat. Especially kung motor ang inyong na-drive, hindi agad mag-inom, kay darwa malaram patunan mo, balay mo, o kon kamatayan mo. Thank you, and sa sunod pagid nga resolution, ipabati pagid naman kaninyo kung ano pagid ang aton mga pwede mabulig o rigya sa probinsya.